bienvenidos a este canal, dedicado a la reparación y mantenimiento de ordenadores. Procedemos a conectar el cable de alimentación a la fuente de poder que vamos a reparar, vemos que no da ninguna señal de vida. Procedemos a abrir la fuente, removemos este seguro plástico. Extraemos estos 3 tornillos y luego los 4 del fano cooler de la fuente. Por aquí tenemos otro, lo removemos ya que de lo contrario podríamos quebrar la tarjeta electrónica. Removemos estos 3 tornillos. Aquí también hay otro seguro plástico, hay que removerlo. Separamos este aislante de plástico que cubre la zona donde tenemos alto voltaje, hay que tener precaución al separarlo. Este es el capacitor o condensador, que está conectado al puente de diodos, almacena a unos 140 voltios, con la ayuda del multímetro o tester lo medimos si aún cuenta con algún voltaje. De tener voltaje esperamos a que se descargue o hacemos que se descargue por medio de una resistencia. Yo utilizo un R de 5 watts 10 kilo ohms, vemos que está completamente descargado el capacitor. Este es el fusible y nuevamente vemos el capacitor. Procedemos a medir el fusible con el multímetro en escala de diodo, vemos que está abierto, esto nos indica que está dañado, tenemos que reemplazarlo. Este fusible es el que usaremos para reemplazar, ahí vemos la medición correcta de un fusible en buen estado. Antes de reemplazarlo tenemos que ver el por qué se abrió, normalmente esto sucede porque algún MOSFET de potencia se dañó. Procedemos a medir los MOSFET de potencia y el diodo que los acompaña. Aquí encontramos el primer corto. Vemos que los 3 pines están unidos, algo que no debe pasar. Estos dos, si tienen baja resistencia en 2 pines es algo normal ya que en la placa hay una resistencia de bajo ohmeaje que une sus 2 terminales, pero una de las 3 no debe tener bajo ohmeaje. Procedemos a sacar el disipador donde están sujetados los 3 transistores y el diodo ya antes mencionados. Yo aplico más estaños a las terminales para que sea más fácil la extracción. También sacaremos el fusible y el capacitor.
Medimos el capacitor con el multímetro. Hay algunos multímetros que puede medir alta capacitancia. Tenemos estas dos formas para probar si está en buen estado. Una es en la escala de diodos y la otra es en medición de capacitancia. Vemos que no nos marca ningún valor estable en el multímetro. Esto nos indica que está dañado. Ahora en escala de diodo, colocamos las puntas del multímetro o tester en el capacitor, probamos en una posición y luego lo colocamos en la posición contraria. Si está en buen estado, los valores en el multímetro irán de descendente a ascendente. Aquí te muestro cómo debe medir un capacitor en buen estado, medición de diodo. Ahora en medición de capacitancia, el valor que muestra en el multímetro debe ser referente al valor del capacitor. Tenemos un capacitor o condensador dañado. Este fue el culpable que se dañara el fusible y el transistor que mediremos en un momento. El fusible es de 250 voltios a 6.3 amperes. En este modelo de fuente de poder estos dos son los que se dañan. Aquí les dejo las medidas de referencia. Procedemos a retirar los dos componentes dañados. Así deben medir estos dos componentes. El primero es el transistor de potencia y el segundo es un diodo. Al momento de colocar el reemplazo, verificar si utiliza aislante y colocarlo si lo lleva, para que no vayamos a provocar otro daño a la placa. El código del transistor es 6R299P. Preparamos todos los componentes para volver a soldarlos en el lugar que correspondan.
Luego de haber soldado todos los componentes, limpiamos con un cepillo dental para eliminar residuos de estaño. Nuevamente medimos los componentes que fueron reemplazados para verificar que todo esté correcto. Procedemos a ensamblar, dejando todo en el lugar que corresponda. Los aislantes son importantes, volverlos a colocar. Colocamos los tornillos. En estas computadoras las fuentes son iguales por fuera pero internamente son diferentes. En este canal verás el procedimiento para reparar los diferentes modelos en base a la experiencia que hemos tenido. Antes de poner los últimos tornillos, probamos la fuente. Con el pulsador de la fuente lo presionamos, nos deberá iluminar. Listo, fue una reparación exitosa. Gracias por ver este vídeo, suscríbete y déjame tu like, gracias.